Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kunzisa sukulu kunsamala odza kumangira nyumba kukutola pa mavuto kukhala uti amene akuluakulu anati angakadaolera pachani pansalu tikakhala ndi mtima oti tambala nazolera tambala. Ndifuna ndikufunseni pamene ayendesera chakwera dziko kuchoka 2020 pa zaka 5 ndiye ndifuna muwapase zaka zina 5 zikhale apo. Ndiye pamene tili lero tiphatikize zaka 5 pamene baba tizakhala tili pati. Inu mufuna mundiuze kuti ana mukuphunzitsa skulu azakhala kusowa ntchito zaka zina zisanu. Mufuna mundiuze kuti mukwanisa inu mukwanisa kugula fertilizer wa 150 130. Inu mukwanisa atigulitse. Mufuna agulitsa dzikoli pamene tili pano tikaonjezerapo zaka zina 5 za mavuto Malawi yakoma. Twakudetsa mwana wanu Gangaro wabozosambirani mmanja uyu akuzakusambirani mmanja koma chimene mungaziwe Amalawi kuchoka kunsanje mpaka kuchitipa agwirizana kuyikapita mthalika pampando. Ndipo iwo achakwera ndipo Malawi akudziwa kuti pita mthalika akutani akuwina. Ndi chifukwa chake akubweretsa nkhani zopanda pake za echipiru kumati pita mthalika wakalamba. Kodi maisa chikundi chachikulu ndi achimasunga moto. Pipipi oye chimene wamkulu amaona atakhala pansi wang'ono sangachiona atakwera mumtengo. Mumene muli anthu achikulira nzeru mafumu magogo mumakhala mtendere. Achinyamatawa ationesa zosaona. Zina ndi zimene tatani kale taona. Tikuvutika azimaife ntchito ikutivuta ife mmabanjamu. Mamuna mpamimba tulephera ujetsa amuna kunja kukacha ulophala kuti amwana kulephera. Mchele ulephera ugula, shuga ulephera ugula, madzulo ukapita kogona azikoma. Dzuwa lonse sunaje madzulo ogwira ntchito. Tikumalephera kugwira ntchito atu ife. Pipipi waye mukutisokoneza masitayilo mmanyumbamu. Mukutisokoneza kwambiri. Tifuna tizidya tizikhuta ife. Tifuna tizisamba. Ana apita ku sukulu madzulo tizingoti chonchi. Zikomo. Apita oye. Akati mayazi. Apita oye. Gangara sendera. Sendera. Yodiro wimbo. Gangara sendera iwe. Zikomo. Apita oye. Tadzimvera toka upangirisa sunga pose abati. Ukakhala namwalifusiro ukakhala nchemberedzi wapo. Nthawi ino mundilole ng'alula. Ben Pili amene ali Delegate of Political Affairs. Ng'alula. Ang'alule. Olemekezeka. Chalamamba DPP woye. Apita woye. Agangata woye. Maulemu wonse ofuna operekedwa kwa RG ndi timu yawo apite eti. A director amayi ndi sapite sichoncho nanga. Bwana vipi chifukwa cha nthawi ndikuona ngati nkabwera pano nkutha nthawi nkumango tapa ndagwira igwira siziyenda sichoncho nanga. Zinthu ziwiri kapena zitatu. Mafumu choyamba ni mafuna nene ndinu. Kunjaku kwatuluka chirombo chimene MCPC kugona nacho tulo yayi. Mwachirombo chimene chocho chatulukacho nkukanika kutsitsa katundu wa
tsiku wamene anthu amamufuna. Tinali ndi sopo kuno wanima ku Malawi kuno ankagulidwa 70 kwacha, pano agulidwa ndalama zingati? Agulidwa ndalama zingati? Chakwera yakalepo asipita, Chakwera yakalepo asipita. TPP woye! Kumalawi kuno tumba la chimanga kuno timalikula 8,000 kwacha kunoko. Lero tumba lomwelo lafika 70,000. Aka 100 lafika paka 80. Chakwera akalepo asipita, Chakwera akalepo asipita. Tadikirani kaye alipo amene MCP amutuma kuti abwera asachambule, achambule izizi kuti amvetsetse. Tikuti chimanga chinkagulidwa 8,500 chifukwa chama kutumaniwa amakhala ku town. Inu mukamakagula chigoba mtengo odula iwo amakhalako sakhalako, sichoncho? Akabwera kudzana mizana mizako gowa na amasiya kanga chepe ndi ma 5,000 iwo nkupita ku town. Magogogo kupita kogula chimanga amathandiza. Akalepo asipita. Tikuti Chakwera yakalepo asipita. TPP woye! Ana anena polowa mboma palibe mwana atasabwezedwa ku skulu chifukwa cha school fees. Ana sakubwezedwa akubwezedwa. Ana sakubwezedwa akubwezedwa. Ana akamabwezedwa ku skulu iwo ali ku Capitol Hill iwo amabwerako kuno mmavutika nokha kumudzi, sichoncho nanga? Akalepo asipita. TPP woye! Kumapeto kuno atsibwera kudzanama. Iya isi zinachitika chifukwa cha TPP. Kodi mamuna kubwera pa banja chaka choyamba no mimba, chachiwiri no mimba, chachitatu no mimba, chafolo no mimba. Asiti abwezira kuno panga nawo standard 6 mimba anakupweteka. Zona chibwezi cha 6 chakupweteka lero amene ndi wakutawo sata. TPP woye! Mafumu ndikupempheni, mchanga chimafera apapa. Akuvutika ndi anthu anuwa awa. Asimayi awa agona osadya ku nyumba kwawo awa. Asimayi wavala zovala zosachapa awa. Asimayi awa anawo akulephera kupita ku skulu awawa. Nimati ndikupempheni mwansoni za Ambuye Magogo. Ndagwada chonde, chonde. Asakunamiseni kuti nchakwathu. Mwana wanzako akamakuthandiza mwana wako ndiye mweyo. Mtengo ucha umakwera teireu udzaime umene uchawo. Anthu awo asizakwanisa kugula katundu mtengo wabwino. Nati kupempheni chonde Magogo, chonde. Anthu awo akuvutika mochuluka awa. Timavota kamozi muzaka 5. Ndikawiri ngati? Ndikatatu ngati? Tikaphonya kamodzi kuti tizapoteso ndi zaka zingati? Tidikire zaka zina 5 pano. Tilimba ifeyo. TPP woye! Ndimalize ndi zinthu ziwiri. Chifukwa choti adziwa kuti amayi, abambo akunsanje, abambo ndi amayi akuchitipa, abambo ndi amayi akuno akufunitsitsa pita muthalikalo wemboma. Ndi abwera kumatuma anthu ena kuti atikubwere phiru yoletsa anthu akulu kuima ndale. Zona zimenezo? Inu mulola konseko kumuopa munthu. TPP woye! Alipo pano akuluakulu oti akona zaka 70 tilipo. Ndi akunena kuti inu mukumbuke adzigogo m'midzi mwakumamenyedwa. Mukumbuka? Akuluakulu kwina konseko akumazuzidwa. Owazunza ake pano sitaona basi. Ndi aja kuti akuluakulu nonse mulibe ntchito. Mwamva? Simwamva nanga? Akuti ati inuyo mulibe ntchito inuyo. Ndiye voti yanu akayiona? Voti yanu akayiona? Kusida ntipita ku parliament. Mwaona nkhanza zawo. Biru ikakabwera tikagwira ntchito yoyenerera. Ndipo Arthur Peter Mutharika akukhala president wa dziko lino kuchokera pa 16 September chaka chikubwerachi.
TPP woye! Kupangira amene mwabwera kusatola nkhani, kupangira amene mwabwera kusachita rekodi, nimafuna mumve izi. Ife aku TPP zokuti Peter Mutharika ndi wamkulu, akuti ife sitikuzidziwa. Tikudziwa atu eti? Monga inu simukudziwa inuyo. Ndiye ifeyo ku TPP ko. Komanso amene akuzunzika kumudzi agwirizana kuti afuluyo. Ndikupangira mwina simukudziwa, mukumaona ngati sitikudziwa. Ife tikudziwa kuti Profesa Peter Mutharika ndi wamkulu, zoona. Koma kuthekera kwake kokonza zinthu ndikoposa amene mukumuona wang'onoyo. Titengeranji okuti azikweza katundu. Titengeranji mwana oti azitinamiza kuti kwakuti ndamanga chinthu ndisanamange. Titengeranji mwana okuti azinena fetereza inu. Kubuchana timagula fetereza. Kubuchana timagula sichonjoranga. Kufamasi timagula fetereza. Wang'ono amene akuti wang'onoyo sakudziwa kugula chinthu, wamkulu akudziwa. Tisankhe wang'ono chifukwa ndi wang'ono. Ndiye tagwirizana ku dziko kuno. Profesa Arthur Peter Mutharika tikamvotera ndipo awinanso Septemba ino akhala pa mpando. TPP woye! Ndimalize ponena izi, ngati opposition, ngati TPP timakulemekezani magogo kwambiri. Ndipo inu ndi anthu ofunikira kuopsa chimozimozi ndi wina aliyense. Nenso a opposition tayesetsa kutsutsa kuti mtengo wa fetereza usakwere, koma anthu wasamva. Maina Vichawa imakambirimbiri ku parliament kupempha kuti katundu asakwere, koma samva. Tayesetsa nkutenga sopo kupita naye ku parliament. Twinu izi zisatere, koma samva. Sikumva kokha, koma satha. Nding'alule ndisang'alule. Nding'alule ndisang'alule. Nding'alule ndisang'alule. Mwana kuti umudziwe akakhala wang'ono. Ngati wangobereka usadziwa kuti mwana ndi wamkazi kapena wamamuna, ukambereka kumbuyo, ndiye umazadziwa kuti mwana ndi wamamuna kapena ndi wamkazi. Akafuna kukodza, si choncho? Kugwede umadziwa kuti uyu ndi wachani uyu. TPP woye! Boma likulamulilirwali zalikanika. Ndizofuna kuusana ngati zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.